Amma ba'du, para kanca-kanca sedaya ingkang mugi-mugi dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah malam ini kita tetap bisa istiqomah, tetap sakit dalam naungan Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi termasuk 7 golongan yang dinaungi oleh Allah pada hari kiamat ketika tidak ada naungan kecuali naungan Allah Subhanahu wa taala. Di antarane tiang-tiang sing kumpul krana Gusti Allah, pisan nggih krana Gusti Allah. Mugi kasih kita masuk kumpul krana Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada niat apa-apa, hanya niat mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Boleh amin amin ya rabbal alamin. Suatu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nate dawuh, mana haitukum anhu fajtanibu wa ma amartukum bihi fa'tu mastata'tum. Jadi yang pertama kan Nabi dawuh nopo mawon sing dilarang kali Kanjeng Nabi, mana haitukum, apa saja yang aku cegah, yang aku larang, fajtanibu, maka tinggalkan, maka jauhilah. Saking hadis yang pertama niki, Kanjeng Nabi mengutamakan kita meninggalkan larangan. Yang kedua, wama amartukum bihi fa'tu mastata'tum. Yang kedua, Kanjeng Nabi perintah apapun yang aku perintahkan lakukan. Nggih, mastata'tum semampu kalian. Dari dua perkataan Rasulullah niki dalam satu hadis niki, Kanjeng Nabi mendahulukan mencegah perkara yang dilarang, kemudian baru memerintahkan perkara yang diperintahkan. Pelajaran apa sing kita saged ambil, berarti meninggalkan larangan itu lebih berat daripada melaksanakan perintah. Jadi soalnya ninggal maksiat niku luwih abot tinimbang nglakoni taat. Soalnya kadang maksiat itu kapan-kapan itu sangat mudah kita lakukan dan berat untuk kita tinggalkan. Nopo mali pas ijenan, apalagi pas sendirian. Nak kamar piyambakan, utan-utan kancane, kinten-kinten lek ningali HP, ningali nopo? Kira-kira. Ningali nopo kira-kira? Nggih. Rada saya yang ditingali. Berbeda ketika kita bersama. Musik sungkan apa terus pundi. Tapi lek ngelambai api niku gampang, rada gampang daripada ninggal maksiat. Soalnya bareng-bareng koyo tahlilan bareng-bareng nggih gampang. Jamaah bareng-bareng nggih gampang. Ngaji bareng-bareng gampang. Apa malih? Jumatan bareng-bareng ya gampang, lek gak bareng ya mboten Jumatan ya. Jadi lek nglakoni apik bareng-bareng niku rada gampang daripada ninggal maksiat. Soalnya ada tiang niku nglampahi taat, nggih tasik nglampahi maksiat. Makane tirakat sing paling abot niku tirakat ninggal maksiat. Jadi walaupun ibadah kita gede-gede, ibadah kita standar-standar mawon, wis pokoke salat jamaah, boten usah kata-kata nopo tahajud, boten kata-kata poso sunnah, tapi yang kita titik beratkan, yang kita utamakan adalah sekuat tenaga tidak bermaksiat. Itu pun luar biasa.
kan percuma itu ibadah tapi sih melanggar perintah Gusti Allah. Jadi napa nurut tapi gak nurut, terus pundi maksud. Jadi yo ngelakoni perintah yo melanggar perintah. Jadi karuan boten ibadah kata-kata titik tapi nurut tenanan kali Allah Subhanahu wa taala. Itu yang lebih dicintai kali Gusti Allah daripada napa nggih ibadah tapi nggih blurut istilahnya. Pun sing terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, innama ahlakani Allahu alladzina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Dulu banyak umat-umat yang dihancurkan oleh Allah, atau bahkan istilahnya mereka menghancurkan diri mereka sendiri bikasrati masailihim, karena mereka banyak bertanya. Napa basa kita kakean takon. Waqtilafuhum ala anbiya'ihim, dan sering melanggar kepada para nabi mereka. Yang terkenal nggih bangsa napa niku? Yahudi, bangsa Israel. Masalah takon dan sarahi hadis niku disebutkan. Jadi pertanyaan itu ada 3 macam. Pertama nggih menika pertanyaan sing wajib. Nomor loro pertanyaan sing sunnah, atau bisa kita bahasakan dengan bahasa fardu kifayah. Nggih, ada kesamaan nggih. Sing terakhir pertanyaan yang tidak dianjurkan, atau pertanyaan yang kurang baik, atau bahkan pertanyaan yang jelek. Sing pertama pertanyaan yang wajib. Nggih menika pertanyaane wong sing bodoh, pertanyaane tiyang sing boten paham tenanan, bertanya tentang hukum masalah rukuni salat, batali salat, tata cara salat. Nah, mongko pertanyaan sing kados ngeten iki hukume wajib dan memang harus bertanya. Ampun ngantos kita mlebet ten peribahasan apa nika? Sesat di jalan nika lho. Malu bertanya, sesat di jalan. Nah, niki yang pertama. Jadi ketika kita benar-benar tidak tahu satu hukum, maka kita wajib untuk bertanya. Kersane mboten tambah keliru terus. Niki sing nomor kali as-su'al atau pertanyaan untuk tafaqquh fiddin, untuk memperdalam masalah agama. Sakjane kita pun semerap secara dasar tata cara sholat, pun semerap batal-batali sholat, pun semerap hukum-hukume sing dasar-dasar. Cuma kita tangle terus. Tujuannya napa? Kersane tambah paham, tambah mantep. Nah, monggo pertanyaan sing kados ngeten iki hukume fardu kifayah. Jadi hukum mempelajari agama secara mendalam. Coro ngapunten jenengan belajar saged maca kitab utawa belajar sampai saged ngapunten saged khutbah utawa saged ngisi majelis taklim utawa saged napa malih ngapal Al-Qur'an. Lah hukum-hukum sing kados ngoten niku hukumnya fardhu kifayah. Jadi ketika sudah dalam satu daerah ada 1-2 orang yang bisa, kita pun buatan wajib. Tapi sak daerah, sak lokasi kabeh kono sing ngerti, monggo kedosan kabeh. Makanya sajane kita sangat-sangat harus berterima kasih kepada guru-guru kita di satu daerah yang sudah mewakili kita ataupun menggugurkan dosa kita, karena beliau-beliau sudah belajar hal-hal seperti itu. Jadi sakjane kudu matur nuwun sanget, kita nggak ada guru-guru sing pun napa gugurno dosa kita sedaya niki. Enten kados Abi Fauzan, enten Ustaz Masyhur, niku pun gugurno niku. Kita nggak wajib belajar maca kitab, wis gak wajib. Soalnya wis ana sing iso maca kitab kan.
Pun sing nomor 3, pertanyaan sing mboten angsal nggih menika pertanyaan sing napa? Njuwut-njuwut. Istilah bahasa niku takon sing digawe-gawe utawa takon sing malah bingung tiyang. Takon sing tujuane ngetes. Nah niku nggih boten angsal kados napa para tiyang Yahudi waktu itu disuruh oleh Nabi Musa untuk mencari seekor sapi nggih. Akhirnya pertanyaannya kuwata. Sapi sing piye? Sing wernane apa? Sing lemu apa kuru? Sing jantan apa betina? Sing tanduke 3 apa 5? Kuwata pertanyaannya. Akhirnya napa memberatkan diri mereka sendiri. Jadi ketika sudah ada satu hukum niku pun mboten diwajibaken, mongko pun kita mboten usah tanglet terlalu dalam, kuatir sing asale mboten wajib jadi wajib, sing asale mboten disunahkan menjadi sunnah karena pertanyaan kita yang terlalu mendalam. Ini kok ada 3 pertanyaan. Yang pertama wajib, yang kedua fardu kifayah, yang ketiga tidak diperbolehkan. Oke, jadi kita tanglet sing nomor setunggal utawa sing nomor kali. Tujuannya bahas ilmu sing kersane tambah mantep pun. Insyaallah dalu niki kita terusaken ngaji kita terkait kalau ini masalah keutamaan ilmu, terus keutamaan maca Quran nggih. Pun niki enten satu kisah diceritakan dan hadis Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika ada 3 orang. Jadi anna Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bainama huwa jalisun fil masjid. Suatu ketika Kanjeng Nabi niku lenggah-lenggah ten masjid. Biasa nggih para sahabat kali Kanjeng Nabi niku lek mantun salat, mantun wiridan niku cangkruan atawin napa omong-omongan ten masjid. Wan nasu ma'ahu, dan para sahabat bersama beliau. Idh akbala salah satu nafarin, kemudian ada 3 orang datang. Fa akbala isnani ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yang 2 orang niki melebet derek halaqah, derek majelis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa dhahaba wahidun, dan yang 1 orang pergi, sing setunggal mboten derek ngaji. Qala fa waqafa ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yang 2 orang itu ikut masuk, ikut ngaji bersama Rasulullah. Fa amma ahaduhuma fara'a furjatan fil halaqati fajalasa minha. Orang yang pertama tadi yang ikut majelis Kanjeng Nabi niku nemu napa panggonan sing rada longgar celake Kanjeng Nabi. Akhirnya yang setunggal niku maju dadi ngaji sing paling ngarep lah cara ngoten. Ngaji sing paling ngarep kersane napa paham tenan, perhatian betul, kersane napa mboten salah paham. Kersane ngapunten mboten ngantuk ngoten. Wis nak ngarep kok ngantuk, nggih pun memang gawane bayi lihat. Wis nak ngarep piyambak kok ngantuk. Kados sing ngomong niki ngantuk asal iki. Niku yang pertama. Terus wa amal akharu fajalasa khalfahum. Kemudian yang orang yang kedua yang ikut ngaji Rasulullah niku rodok memburi, rodok tenwingking, rodok sungkan-sungkan utawa rodok keri-keri, tapi tetap derek ngaji. Wa amma salisu fa adbara daiban. Orang yang ketiga ndak mau masuk tapi akhirnya pergi, ndak ikut ngaji, keluar dari majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falamma faragha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ketika sudah selesai Kanjeng Nabi dawuh untuk menceritakan 3 orang tersebut, sing loro elok ngaji, sing siji ora elok ngaji. Kanjeng Nabi dawuh ala ukhbirukum anin nafaris salasa. Wahai para sahabat, apakah kamu ingin aku ceritakan tentang
3 orang tadi. Amma ahaduhum fa'awa ilallahi fa'awahullah. Yang pertama adalah orang-orang yang berlindung kepada Allah, maka Allah akan melindungi dirinya. Jadi orang-orang sing ngajini tenanan ten ngarep, ngeringeno tenanan sampai nyatet, sampai paham, sampai ada diskusi takon-takon, mongko tiyang ngoten niku sing bakal oleh perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Wa amal akharu fastahya minallahi fastahyallahu minhu. Yang kedua, wong sing nak mburi-mburi nggih, sing rada ten wingking, rada sungkan-sungkan utawa rada napa malih wedi ditakoni dan sebagainya. Mongko tiang sing sungkanan ngeten iki Gusti Allah nggih sungkan kali tiang ngoten niku. Jadi tetep Gusti Allah ora bakal nyekso, tetep maringi rahmate Gusti Allah ten tiang sing sungkan-sungkan niku. Jadi soalnya sungkan ten Gusti Allah, sungkan ten Kanjeng Nabi, akhirnya Gusti Allah nggih sungkan badhe nyekso tiang sing kados ngoten niku. Soalnya padha-padha sungkane. Sing terakhir wa amal akharu fa'arada anillah fa'aradallahu an. Sing nomor 3 tiang sing minguh utawa berpaling dari Allah, sing gak gelem ngaji, mongko Gusti Allah nggih berpaling. Gusti Allah nggih boten bakal ningali tiang sing minguh niku wau, sing boten purun dugi niku. Makane istilahnya walaupun terlambat tapi tetap kudu ngaji. Jadi istilahnya lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Kok itu usul fikih ngeten. Mala yudraku kullu wala yudraku jullu. Wala yudraku jullu. Jadi ketika kamu tidak bisa menemukan semuanya, maka jangan ditinggal sebagiannya. Jadi wala yudraku kullu, ketika kamu tidak bisa mendapatkan semuanya, wala yudraku jullu, maka jangan ditinggal sebagiannya. Jadi walaupun telat tetap kudu ngaji, walaupun gedik-gedik nggih tetap kudu ngaji. Niku penting. Jadi cok sampai ninggal babar belas. Nggih. Jadi walaupun saulan mboten saged ngaji penuh, nggih saulan pisah utawa saulan pindho utawa saulan setengah utawa saulan seperapat, sing penting kudu ngaji. Ngoten. Termasuk ngapunten seumpami panjenengan saged salat tahajud niku diprogram. Jadi walaupun tidak bisa setiap malam, di 1 minggu sepindah utawa saulan sepindah. Yang penting kan seenten program untuk kita melakukan qiyamul lail. Boten saged witir sakderenge subuh, nggih witir sak mantune isya. Jadi niku utawa gak iso nggih minimal jamaah subuh kali jamaah isya. Niku ganjarane sami kali qiyamul lail. Tapi kan tetap enten keinginan untuk melakukan qiyamul lail walaupun dereng saged secara praktek. Niku minimal. Pun nggih, niku dimawon mugi-mugi manfaat. Jadi wong ngaji niku ana model 3, sing loro oleh rahmati pangeran, sing setunggal keranten berangkat ngaji terus balik mboten sida ngaji meninggalkan sama sekali. Monggo niku mboten angsal napa-napa. Pun nggih mugi-mugi kita dados tiyang sing nomor setunggal, nek mboten saged minimal sing nomor kali. Jadi sungkan Gusti Allah nggih sungkan. Pun mugi-mugi manfaat. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
ولوالدي وللمؤمنين آمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Wassalamualaikum.